Molweni emakhaya kwakhona. Siphinde sabuya. Lo uthethayo nguNoma. Sibuya nesihloko esithi umntu uyafana nesilwanyana okanye nento engengomntu xa athe waneempawu zaloo nto afaniswa nayo. Umntu oyinyoka ngumntu ohlebayo, umntu oxabanisayo, owenza izinto ezingakholelekiyo. Umntu oyingonyama ngumntu oyoyikekayo, osoloko enengcwangu. Umntu oyindlovu ngumntu onamandla, umntu olufudo okanye ulovane, ngumntu ocothayo xa ehamba okanye xa esenza into. Umntu oyigusha ngumntu olulamileyo, umntu olungileyo. Umntu oyihagu ngumntu olixelegu, okanye naxa etyebile umntu kuthiwa utyebe okwehagu. Umntu ofaniswa nemfene ngumntu onenzondo, onenqala. Ukanti umntu uphinda afaniswe nemfene xa ngaba unesiphongo. Umntu ofana nelulwane ngumntu ongaqinisekanga ngento ayithethayo, ojikajikayo, iwequwequ. Umntu ofana nekati, ikati ithanda ubisi, umntu othanda ubisi. Okanye ke ngamanye amaxesha kuyakwaziwa ukuba kuthiwe umntu yikati, kanti kuxelwa umntu ongumama othanda iibhlukhwe, abafana. Umntu oyinkonkxa ngumntu oyindlamanzi, osela kakhulu utywala besintu. Ukanti umntu uyakwazi uba kuthiwe uyinkonkxa enetha. Lo mntu ngumntu ongelothemba. Umntu osisikhova ngumntu ongathandi kulala, ongenabuthongo. Umntu ongudyakalashe ngumntu onamaqhinga. Umntu osisisele okanye uvimba ngumntu onolwazi lwezinto gabalala. Umntu oyingcungcu ngumntu womgangatho ophezulu. Umntu osisityebi okwazi ukufikelela naphi apho afuna khona. Umntu oyingcongolo ngumntu omde ongenasiqu. Umntu oyingqithi ngumntu omfutshane. Sisaqhubekeka ke bafundi, siphela apho ke esanamhlanje isifundo, side siphinde sibonane kwakhona kwilixa elizayo. Enkosi. Sicela ngoko ulike, ushare, usubscribe. Bye bye.